Koiram pe te lu ga. Nia bon tha sang de ting na. As. Hem na teu da ni. Thale di koram de dam le ni. As, tak teu de laga ya. Hete poro nang ge de. Amen sai ti ka le ni. Thale di kau de le. Hello, thank you lo, thank you lo. Ai mai lang kang go da, lei sei sang sing, ai di kang go da ni. Te lak ko da. Thank you lo. Mui wang de lei, suna lung inam. Ya nui, konza la mui de lei. Ai ni. Mai sports kon thau ko ni. Best player ko ramme de. Striker ramme, midfield ko ramme, ni defend ko ramme la de ni. Ai sports lo tak te da. Na kum zai na. Ai ya lung inam gene ground le mi zun nu pen ta ting mui zai na zu youth day ni ga. Gathering ba me. Hey. Mai. Anui zai ngam ma bau da, final tha bau da. Ko te ngam lak ti ko. Isu te na, Miss Kusum te ko. Miss Kula, rakang dia ni ko. Bribe te di ko, si sang lo na. Thank you lo, thank you lo, hem na. Hang mo ka, hang kia mo ka, thank you lo. Ha, siap. Ani, striker hangkat. Kami get telu te, tau lo telu da. Tei ri to lo le, tei lang ai ma ka zam le. Tei ramme le dam lo lem. Le pui kena ni. Tang le ma lek sang da, tha sang da. Hui. Sports loi lu ze, campfire. Bonfire. Woo. Pai pele. Ge, sama ming ga meng ga la de. Lo bila, pocket. Pen, pen, pen. Youth Day gu feast, aine tew tau le nui mai. Aize, Youth Day gu feast, Lunginam gene pat ze anui tew ze bam de lei. Sports lui lu ze, tension ze lamui de lei. Na thank you lo. Hei. Lei sang da. Ani. Zana mai than chit lang mak na ni. Okay. Ani. Mai match kum dai, match kum dai kan thau kan de. Hi, say hi. Hi. Please, hi. Niam, hi. Thank you lo. Zana bok ya hamu kan ni. Kubon thakan chi bok kan lei, thank you lo. Thank you, bo de. Hello. Oi. Hello. Thank you lo. Youth Day gu feast sai ne. Kana tew ze lamui lei. Ai da, nzei tew ma lung bam na. Ai da, nzei ai tew za ko. Danger de. Ai mi gum me gum la de lei. Lo. Lame keching dui kang tak tew la lei. Sports paim ramme, thank you lo. Thank you lo, noi. Hena thank you lo, sports paim ramme. Ai de. Lo wang thank you, noi. Thank you la. Thank you lo, thank you lo. Thank you lo, le bukang, sing ramme. Ai, thana i bukang de ni. Tapang ne lo ne. Thank you lo, noi. Anui ntha nei ba ge. O, amai. Tha kan chi bukang de lei. Ko exam te. Thank you lo, pa ze le, Gracie. Nep le, bam zu ga pu de. Chuna ne anui. Te lui wang de lei, te lu ze. Ki zo dai ra tew gu de lei, pau Lunghinam gene. Chuna ne anui mâ tensam lu ze, Lunghinam kelo soi lu ze tepat ku de lei. Nanui sports ntha lui lu ze, Lunghinam gene hang dai lu ze, main road hang dai chang ze lamui lei. Mengeu he. Anui some gari kena, anui gari da. Kachaime gari kena nzang ze lamui lei. Main road pe dai chang tiu da.